Wakyetegyereza? Muka chairman wa Katerera katakimureeba. Chairman Rusese rwa Katerera omukazi we katakimureeba. Manya akazaara. Weeza. Kwonka ku bari aho oreeba oheekire omwana. Abamwe abaana engoma tekahamire eri omu puku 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 eriyo neeteera. Na obu eriyo neeteera hati oshutamire omu mbaga. Abaana baarekura ebyoma. Baarekura ebyoma, ebyoma ebyo nibishiisha omwana. Oreeba omukazi ari aho, omwana akikwata amuheereza nkaiba, reero naiba nawe ari aho omu bugyenyi. Omukazi tiyateera dansi, taabayo naazina. Abo abakazi tubakwate. Yes, stay at home. Tutungire ekigambo kirungi ekya covid, stay home. Ogume omuka. Ogume omuka waaba nooyonsya, ogume omuka waaba oine enda nooza kuzaara, public noogyenza ki? Mureke kutwiha omu mwoyo. Abaana, abaana bato, omwana nikyo kirabo kyawe omu nsi omu. Ku oraabe oine ekintu eki oinemu eky'amaani eky'amaguzi n'omwana waawe. N'obu orikuba oine ebintu birikwingana ki kwonka nibakubuuza oine abaana bangahi, bagaruza aho bana ki? Tibakuza kukubuuza ebyo ebindi. N'ahabw'ekyo omwana waawe mureebe nka gold. Ku oraazaare, guma omuka mpaka omwana waawe akozire. Eby'emikoro byesaasire, okuziika okwesaasire, kuza aha kampeyini okwesaasire, reeberera omwana waawe. Nikyo kyakuhire owa sho kwija kuzaara abaana b'omugasho omu ka y'abandi. Reka kusiiba aho noobuzabuza omwana, omwana ni muto engoma tekahamire, waamutwara omu dansi engoma zaanankani, omwana we yaaza arugaho oti nyowe nkaba nta? Nikwo nkubireeba. Iwe noobireeba ota? Oku mbireeba yaaba neekukibwaho aba Kituzi.